2000 сыллаахха кэргэним Аана Егоровна биһиги сүбэлэһэн бараммыт учаастакпытыгар балаҕан туттубуппут. Кээмэйэ түөрт да түөртээх уонна уһанарга быһаарынаммыт манна маспытын ырыынактан атылаһан сайыҥҥы кэмҥэ куурдан, хатаран баран кыһын үлэбитин саҕалаабыппыт. Бу саҕалыырбытыгар сүбэлэһии быһыытынан Аана Дьөгүөрэбинэ Ньыкаалатын оҥорор хайдах быһыылаахтык уонна ханнык размерынан оҥоһулларын быһаарар уонна кырааскалыыр, ойуулуур эбээһинэһи ылыммыта. Оттон мин буоллаҕына ити столярнай өттүн, мас өттүн уһанарга быһаарынан оҕолорбут биһиэхэҕэ устуруус атылаһан ылан биэрбиттэрэ. Онтон бастакы оҥоһукпут төгүрүк остоол этэ. Биһиги төгүрүк остоол икки уол көрүҥүн оҥоробут. Метр 20 даҕаны метр сүүрбэлээх уонна метр да миэтэрэлээх. Уонна атахтара буоллаҕына түөрт гынабыт. Атаҕын быһыыта ат атаҕар маарыннатан оҥоробут, атыннык эттэххэ былыргылыы таттаран оҥоробут. Уонна бэйэтин икки ардыгар сороҕу улахан размердаах остуолу түөртээх хаптаһын устуруустаан ону үс сантиметр, үс аҥар сантиметрдаахына аччатан баран эбэтэр икки аҥаардаах хаптаһын устуруустаан ол метр да миэтэрэлээххэ атахтарын онон холбооттуубут. Ол холбооттоон баран сирэйин түөттээх хаптаһыны буруус маска кыбытан килиининэн ыктаран, килиэйдээн бэлэмниибит уонна нэдиэлэ устата эбэтэр уонча хонукка турбутун кэннэ мээрэйдээн быһан бараммыт оҥоруубутун саҕалыыбыт. Остоол иккис көрүҥэ түөрт муннуктаах остоол оҥоробут. Остоолбут размер эмиэ арааһынай буолар. Аан маҥнай атахтарын станокка чочуйтаран эбэтэр чочуйан бараммыт бэлэмниибит. Бэйэтин икки ардын эмиэ икки аҥаардаах хаптаһын устуруустаан, ону аччатан холбооттоон оҥоробут. Сирэйин эмиэ төгүрүк остуол курдук килиин бурууска кыбытан баран килиинэн ыктаран килиэйдээн оҥоһуллар. Размера арааһынай буолар. Балтараа миэтэрэлээх, аҕыс уон сантиметр кэтиттээх, сороҕо метр уһуннаах, 60 сантиметр кэтиттээх гына оҥорон бараммыт үөһэ өттүн эмиэ ол Аана Дьөгүөрэбинэ бэйэтин идэтинэн лекала оҥорон эбэтэр уустук соҕус лекала буоллаҕына компьютерга оҥотторон аҕалан баран онон сирэйигэр ойуу түһэрэбит. Үһү остуолларбыт барыта сирэйдэригэр хайаан даҕаны ойуулаах, киэргэллээх буолар. Ону кырааскатын талыытын хайдах быһыылаах буоларыттан көрөн Аана Дьөгүрүнэ бэйэтэ булан-талан аҕалан, онон кырааскалаан остуолу оҥорор. Төгүрүк даҕаны остооллор, түөрт муннуктаах да остооллор атахтарын икки ардыгар холбонор сибээскэлэрэ хайаан даҕаны аллара өттүгэр ойуу түһэрэбит. Ол ойуубут лекаланан уруһуй түһэрэн бараммыт лобзигынан быһан ойуулуубут, кытыытын. Эмиэ аллара өттүгэр эмиэ араас дьэрэкээннээх гына ойуу оҥорон тупсаран биэрэбит. Онон ситэрэн эттэххэ, остоол ойоҕоһуттан даҕаны көр, хайа баҕарар өттүттэн көрдөххүнэ уонна үөһэттэн көрдөххүнэ ойуулаах, бичиктээх мааны соҕус остоол курдук көстөр гына оҥоро сатыыбыт. Остооллорбутугар ханыылаан улаппас оҥоробут. Ол улаппастарбыт буоллаҕына 40 сантиметр үрдүктээх, 40 олорор олбоҕо 40 сантиметр кэтиттээх оҥоробут. Атахтара буоллаҕына түөрт атах, ол атахтара эмиэ остоолбут тугура остоолбут атахтара маарынныыр гына сахалыы ат атах курдук гына оҥоро сатыыбыт уонна үөһэ өттүгэр кырааскалаан баран Аана Дьокуровна эмиэ ойуу түһэрэр. Онон остоолго ханыылаан бэйэтигэр маарынныыр курдук гына оҥоро сатыыбыт. Биһиги орон оҥоробут, ороммут размера 2 метр уһуннаах, метр 60 кэтиттээх, иккис ороммут 2 метр уһуннаах, метр 40 кэтиттээх гына оҥоробут. Үһүс ороммут буоллаҕына метр 90 уһуннаах, метр 30 кэтиттээх гына үс суол көрүн орону оҥоробут. Ороннор төбө өттүн уона так 13 сантиметрдаах түөттээх хаптаһынынан уонна үөһэ аллара өттүн холбоһуга эмиэ биир оннук аллараа өттө аҕыстаах, кэтиттээх, үөһэ өттө эмиэ 13-тээҕинэн холбооттуубут. Уонна үөһэ өттүгэр буоллаҕына эмиэ ойуулаах гына оҥороммут түүҥҥү өттүгэр уоту туһанар гына уоттаан, ойуулаан киэргэтэн оҥоробут. Атах өттө боростуой соҕустук эмиэ уон үстээх, түөттээх хаптаһынан оҥоһуллар, аллараа өттө эмиэ аҕыстаах гына оҥорон холбоотубут. Уонна 13-үстээх хаптаһынан ууһуна 14-тээх хаптаһынан уһуна эмиэ 2 миэтэрэлээҕинэн уһун гына оҥорон бараммыт ойоҕоһугар түөттээх бурууһу самореһынан туттаттаан бараммыт онно түөттээх хаптаһыны бысталаан адарай курдук оҥороммут уонна үөһэ өттүгэр фанера тэлгээн эбэтэр дыбыпы тэлгээн баран матарааһы уурар гына оҥорон бэлэмниибит. Онтон төбө өттүн уонна атах өттүн холбоотуурбутугар буоллаҕына хаһан биир сибээскэтин сантиметр курдук хаһан баран иһирдьэ киллэттээн бараммыт нөҥүө өттүттэн үүттээммит улахан самореезтэринэн иккилии самореһынан таттаттаан кэбиһэбит. Онтон ороммутун онон бүтэрэбит уонна атын кырааскатын эмиэ Аана Дьөгүөрэбинэ оҥорор. Биһиги сундуук оҥоробут. Сундуукпут кээмэйэ үрдүгэ 5 сантиметр, уһуна метр, кэтитэ 40 сантиметрдаахына оҥоробут. Уонна араама курдук оҥорон бараммыт икки өттүгэр алталаах 0,8 халыҥнаах. Панераны бысталаан икки өттүгэр саайан ону холбооттоон оҥоробут. Уонна кырааскалаан баран үөһэ өттүгэр эмиэ ойуу түһэрэр Анна Егоровна. Биһиги куукунаҕа ас астыырга анаан кыра кээмэйдээх 60 60 кэттээх түөрт муннуктаах охтойуута бичигэ суох боростуой гына остуол оҥоробут уонна телевизор остуола оҥоробут. Ол телевизорбыт остуола эмиэ былыргылыы таттаран ат атаҕар маарыннатан оҥорон бараммыт үөһэ өттүн эмиэ ойуу түһэрэн, киэргэтэн, ойоҕосторун эмиэ ойуулаан бичиктээн көстүүлээх курдук гына оҥорон туруорабыт. Биһиги оҥоһуктарбыт ханна даҕаны атыламматтар. Наар бэйэбит оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, хос сиэннэрбитигэр оҥорон бэлэх быһыытынан оҥоттоон биэртэлээтибит. Оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр эрэ тарҕатыллан, онон туһаҕа тураллар диэбиттэ.